Şifalı Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere öksürük ve bronşit için sadece 3 malzemeyle hazırlanan tarif hakkında kısaca bilgiler vereceğiz. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler. Bronşit ve öksürük çağımızın en büyük rahatsızlıklarından birisi olarak karşımıza çıkıyor. Bunun için kimi zaman öksürük şurupları ve haplar kullanırken kimi zaman da birçok doğal yöntemi deneyerek kurtulmaya çalışırız. Bazen sonuç alabilir, bazense çaresiz kalabiliriz. Bu videomuzda sizlere sadece 3 malzeme kullanarak hazırlayacağınız öksürük ve bronşiti tarihe karıştıracak bir karışım hazırlayacağız. Evde hazırladığınız bu karışımla kötü tatlara sahip öksürük şuruplarını kullanmayacaksınız. Ilık su, muz ve balla hazırlanacak bu karışımda muzun ve balın harika uyumu hem sağlığınıza iyi gelecek hem de lezzetli bir içecek içeceksiniz. En iyisi de karışımın tadının öksürük şurubuna nazaran harika olması. Kış kendini yavaşça hissettirirken bu karışıma ihtiyacınız olacak. Denemekten zarar gelmez. Öksürük ve bronşit için karışım malzemeleri: 400 milim ılık su, 2 adet muz, 2 yemek kaşığı bal. Hazırlanışı: 2 tane muzu soyup plastik kaşık yardımıyla ezelim. Metal kaşık kullanmayın. Metal ile temas eden muz hızlı bozuluyor. Seramik ya da cam kasenin içerisine ezdiğiniz muzları alın. Üzerine de 400 milim ılık suyu ekleyip yarım saat bekletin. Karışım soğuduktan sonra üzerine 2 yemek kaşığı da bal ekleyin. Karışımın iyice soğuduğuna emin olun. Bal sıcak suyla temas edince besleyiciliği azalmaktadır. Öksürük ve bronşite karşı doğal karışım hazırdır. Günde 4 kez en fazla 100 milim olmak şartıyla bu karışımı için. Bu verilen tarif sadece bir gün içindir. Unutmayın ki bu karışımı haftada 5 gün içmeniz gerekmektedir. İlaç kullanmaktansa hazırladığınız bu karışım çok daha faydalı olacaktır. Öksürük ve bronşa karşı oldukça etkili bu karışımı denemelisiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.